Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan largaq-euq nar barjeq lawr, เน็ต lawr, สัญญาณ laer nga lawr, สัญญาณ เน็ต maqmuiq nga arlawq. Yawrdawq khawqnymr paw khawfni maqmuiq laer, yawqha-euq เน็ต geuf khawfni maqmuiq laer teulof ghae nga arlawq. Barjeq aqjeq laer kur-a, uqyaer yaer-eu baqdanae lawr, iqnan beu uqyaer yawdur ma yaer maeq lawr nar beu, uqyaer yaer-eu mirnae, สัญญาณ เน็ต laer nga lawr, สัญญาณ เน็ต khoer maqmuiq laer khawfni ghae mirnae lar ur gaq arlawq, 10 นาที jeq lar ur gaq nga arlawq. Iqbax sharpyaeq ma arlawq. Dawqcar yurdov ir laer sov-eu baenae le ur laer aerkhawfni lawr, dawqcar maqyurdov laf ir nya laer aqjeq mirnae nar, sov-eu nar beu, yaerdawq khawqnymr-euq เน็ต maqgeuf nar maqle ur nya le nar, aqnymr nar yawqha yawqha-euq เน็ต geuf nae lawr, heugar baenae lar ur-aer arlawq. Iqnan nar, heugar laer maqpar ir ma. Iqnan dawqcar nyiq bymr narhaq-awr nae ghaq yurgeuf lar ma-awr. Heulof-aer taf ma. Jawrsar dov mya laf, yaqnyir teu jawrsar dov mya laf. Yawmyaq nan, heujaw, iqnan wa tir mae-awr. Aqjeq jeq caevkaf caevshir jir mya. Heujaw nar beu ngaq nae armyav nan nga. วันอังคาร วันพฤหัส iqnan khawfni ngaq nae paryamq mawr dzoer laer-awr. Yawmyaq nan mya lawr, tiqnan tiqjaw-eu lafkhoer tov lof yaq lar. รายการ jav-eu tsawrhaq deuq lawr, yawjeq majeq, saqlaqma arteuv laf, saqlaq taqyif lar laf, saqlaqma niqniq laf, tiqjaw lafkhoer oeq pov ngaq pov laf laer ya lar ur jav. Teumirnae, aerkhawfni teu lawr, nawmaf jawr nae narhaq naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqma de. สบายดีครับ โอ้โห พี่ตะวันใช่ไหมคะ นี่พี่ตะวันใช่ไหมคะ Jawrsar dov mya laf, yawqha navluf jawrsar dov mya lor. Aqnymr ngaq nae 11 ghaq jawr nga arlawq, ngaq tersar jawr-aer nya, yaqnyir teu tersar yawmuiq mya laf maqngeur nar khawfni arbar lawr laer ngeuq ir ngeuq laf laer maqghae ngar laf laer tiqpov bof kawv laf naeqlaf de. Aqjeq mirnae nar, aqnymr nar beu เน็ตส่วนตัว laer ngar เน็ตส่วนตัว geuf nmq mirnae, เน็ตส่วนตัว geuf nmq mirnae, tersar khawfni maqgaq maqlar maqngeur nar khawfni arbar maqcar nga laer khawfni bofdav laf nya mae de. เน็ต lawr, yawqha เน็ต geuf baqdanae arcuiv barjeq nya khanqlanr nya arlawq. Maqcar gar lawr. Ok. Lar ur nga, lar ur na, lar ur, bursmq laer laf. Gar nar beu พี่ตะวัน laer nga lawr. Barjeq lar ur sanq nar, สติกเกอร์ laf maqngeur nar khawfni aqjeq bofdav laf laer bofdav laf-awr ngar siqnya nar lawr, ngar siqnya nar, tiqkawv lof-aer laer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Ok. Aqjox-aer nya, yawmuiq mya laf, tersar yawmuiq mya laf, tersar yawmuiq mya. Bofkawv naeqlaf de, maqbofkawv nya, ngar kawv maqsiq nya. Ok. Jawrtawq de, jawrtawq de. Ngar narhaq haw-a tov nar. Gaqlaq mya lawr, gaqlaq mya. Tov nar ngar tiqpov cae-a de, tiq-aer cae. Ok. Ok. Nymr nar, dawqcar narhaq ir ma-awr, dawqcar nyiq bymr narhaq ir-awr nae, nyir dov of lar ma ngaq nae-awr, nyir dov jaqshawr lar ma aqjeq aqjox nga laer lawr. Ok. Ma, iqnan ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqcar tiqbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsuif dmq mawr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsuif dmq mawr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui car-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawq-eu yawshaef zaq daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Aermaf lawr, aqbar aqcuiq maqshawr-eu maqngeur laf, tersar taef aqloq khoerpaw maqpaw yawkav gar nae aerkhawf ni aqbar maqshawr-eu maqngeur nya ngeur mae-aq. Teumirnae iqbax sharpyaeq-eu jeq khawf ni pyeuf ma lawr. Iqbax sharpyaeq ma de, barjeq naeq maqmuiq mirnae lawr. Uqshoe dawqcar khoerbymr nar-aq, aqjeq laer, pawqtsuif dmq-awr nae, pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Yawmyaq pov lawr, aqdui Miqyaer mirnae jaceuq ma laer ngae tiqjawr haq laer ghae mya lawr. Aqlaf baqdir, maqbaqdir sar, dawqcar gurgur-aer jaceuq ma laer ngae tiqjawr, maqgur dov peuq laer lawr, yawmyaq pov tov ghae maqngeur nya. Aqgeu ngae myaqdzaeq nga laer nar, yawqha-euq nuima-anr yawqha maqnyaef daeq nya maqngeur nar khawf ni, yawqha nuima-anr yawqha maqghaqler ngae, maqngeur nar khawf ni yawqha tiqjeqpaq janrlaeq taq-eu jeq jav-eu baqdanae, yawmyaq jeq jav-eu baqdanae Miqyaer nae cawqcawq taf ma, Miqyaer nae, Miqyaer-euq maeqshi le ma laer ngae tiqjawr maqjanr peuq mya lawr, maqmr mya lawr. Teumirnae ngar khawf ni laejae nmr ma de, yawqghaq navluf laer-aq, yawqjawr navluf janrnya-eu, yawqha nuima-anr ghaqler nya-eu laer maqngeur-aq. Aerkhawf ni, khar ghaenya-eu lof-aer lawr, khar ghaenya-eu lof-aer laejae-awr nae, laejae dav luf ma laer aer jeq pyeuf ma lawr. Uqshoe, aqjeq laer-aq, uqshoe dawqcar khoerbymr tiqpov laer kiqtar beu nae tsarlar maqngeur ma-aer awr. Narhaq haw ma awr, aqjox nga laer lawr. Uqshoe nar beu arbar lafmur maqshawr mya lawr. Iqbax sharpyaeq ma heu khawf ni, keuka lawr, keuka, keuka arcuiv ma, teunav nar maqbar jeq mirnae, kiqtar-euq siq-anr khawf ni teunav nar maqle mr nya. jaceuq. Aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef heulof Miqyaer pawqtsuif dmq-awr jaceuq. Aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui tsawr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawqha yawshaef za, ngaq-euq tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf maqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf maqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui tsawr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawqha yawshaef ya, ngaq-euq tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf maqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf maqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf maqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf maqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Aqsaq gaqnya Aqda Miqyaer-or guiqlanq duidui nya. Aqda Miqyaer-or, naqha-eu daefzir lafkhoer nae, Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf mirnae gaq-euq mirnae gaqlaq guiqlanq huiqdui dui ma. Aqda Miqyaer-or, yawmyaq pov ngamaf maqnoeq maqdur khaq-aer, nawq-anr baenae maqnarhaq-eu yawmyaq pov javlar nya. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr baenae narhaq lar nyani Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Nawr-aq Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr baenae gaq mirnae, ngamaf-anr baenae yawmuiq-aer ghae-eu daefzir biza-eu mae laer ngamaf noeqtmq taq-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf yawmuiq-aer daef davlef nyani khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr lafkhoer anaeq ma de. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghof-aer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. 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 Iqbax sarpyaeq ma lawq. Aqyuif aqnyir deuq, tiqdawq narhaq ma. Aqjeq nga laer nar, aqdui laqkhaq caer ngae maqaer, noeqshaq noeqzanq ngae maqaer, aqjeq aqjox ghae-eu ความรู้สึก baenae jawr-eu lawr maqkhaq, nawr Miqyaer mirnae jaceuq nya ma laf? ngar tiq ghaq nuima paerlar-awr nae maqtsaq nya, maqngeur nar khawfni maqngeur nya laer aernar, ngar khawfni maqyaw tsawrhaq nya lawr, yawqhar yawqha siqlar mir-a. Nuima maqhageuf coer-eu tiq hmq laer khawfni ngeur mir-a lawr. Maqngeur nga, maqngeur nar khawfni khoer heu janrnaeq laf-eu gar maqngeur nga laer noeqcaev-euq baqdanae, noeqcaev-euq mirnae mrdov sardov lef-euq khoer lawr, dawrnaq-aer jav nya. Maqgeuf, ngar aqjox janrnaeq khawf maqgeuf laer lawr, tov lof ghae jav nya ngaq-anr khawfni lawr. Teumirnae iqnan aqda saqlaq lor maeq mae lawr. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv-anr tafler-awr nae lawr. Yawqha maqghaqler nya laer aernar lawr. Yawqha maqghaqler nya laer aernar ngaeqdov lef laer nya lawr. Yawjeq majeq aqcawq-anr maqngaeq naeq lawr khawfni Miqyaer nae dawq ngaeq ngaeq cawq lawr. Aqda Miqyaer-or laer, ngaq-anr baenae haeq-eu gar baenae nuima paer coer-eu laf, maqngeur nar khawfni yawqha nuidur nuilov taer geuf-eu laf, yawqha nuikhanr taer geuf-eu laf, heu yawmyaq nya laer aernar, aerdov lef-awr nae Miqyaer-anr baenae dawq ngaeqcawq-eu lafkhoer iqbax sarpyaeq-eu jeq khawfni pyeuf mir-a lawr. Teumirnae yawqha navluf ghaq bifnaeq mawr mir-a, yawqha navluf ghaq bifnaeq mawr mir-a. Aqjeq nga laer nar, tov lof pyeuflar ngae tiqjawr Miqyaer-anr baenae nuima taq coer-awr nae iqbax sarpyaeq-eu lafkhoer dawq ngaeq ngaeqcawq, ngaeqcawq ngaeqcawq-aer lawr. Dawq ngaeq ngaeqcawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer ความสัมพันธ์ lawr, Miqyaer nae ความสัมพันธ์ yasar nga laer tov lof aer jeq pyeuf ma lawr. Yawqghaq navluf yawqjawr navluf yawnya laer maqjawr-a. Yawjeq majeq ngar uqshoe aer lof-aer gar baenae ardov pirnov ngaq baenae kitar muinya nga ghoer laer tov lof-aer aer nga lawr, kitar yawdui ma muinya nga laer. Ngar kitar muinya deuq car car nya. Heu dzerdzaq-anr beu ni nya ngar nae aerkhawfni iq tiq dzerdzaq nar beu yawqha-euq dzoeqdzaq-anr baenae, yawqha-euq nuinoeq baenae dzoeqdzaq maqmr nya laf, yawqha nuima maqghaqler-eu laf laer มันมีหลายด้านไง ใช่ไหมคะ Heupaw beu janrnya nar heupaw beu maqjanrnya laer tov lof jav mya lawr. Nar beu ภาษาไทย tiqdawq jav mae lawr. Barjeq ความอดทน lawr, ความอดทนมีขีดจำกัดนะ laer tov lof ngaeq mya lawr, yawmyaq gar tov lof ngaeq-eu yagaq mya lawr. Nar, khoerkhawfni paqma dir ngeur nya, yawmyaq pov or dzeur nya ma laer aerkhawfni, oeq pov or dzeur nya-eu lawr khawfni ngaq pov tiqpov baenae cawpaef cawpav lar-eu lof jav nya. Aerkhawfni cawpaef cawpav lar ngae tiqjawr, aqjox janr nae yawqha-anr baenae yawqhar yawqha nuima sarlarni janrpaq nga laer yajanr nga lawr. Teumirnae ngar khawfni laejae nuima yawmyaq jeq yawmyaq jeq lawr, arkhof khawfni 22 khof laer, 22 khof taef lawr, 22 khof taef, 22 khof taef laer maqpar ya ngae, 22 khof byanlar shaw ma laer ya ngae nya. 22 khof byanlar-eu nae Miqyaer-euq gar mrshaw laer lawr kar nar, yawmyaq jeq yawqha aqjox ngae paq nga, yawqha nae maqpuq maqmawr haw jeq khawfni, maqpuq maqmawr haw jeq khawfni yamawr lar laer kar nar, or daqcoer mir-a laer noeq gar nae arsaq saqlar ngae maqdaqcoer ni khawfni pyeuflar laer yawmyaq jeq jav nya lawr kar nar, lawr heugar jawr ngae beu, aqcawq nae haw urlaq nar yawnya nga yawmuiq nga laer yawqghaq navluf haw taef-a. Aerkhawfni, gar jawr nae janr ngae tiqjawr aqjeq aqjox ghae-eu yamawr, aqjeq aqjox ghae-eu ความรู้สึก nar beu, nuidur nuilov tov lof ghae gar jawrluf nga laer tiqghaq maqsiq nya mya lawr. Aqduimaf yawqhar yawqha siqnya taef mya lawr. Yawjeq majeq ngar heulof pyeuf nya laer nar ngar siqnya taef mya lawr. Aqcawq haw urlaq ngae-eu heughaq heulof pyeuf nga laer haw urlaq paq. Aerkhawfni paqma dir siqnya-eu ghaq nar yawqhar yawqha mya lawr. อยากเล่นกีตาร์เป็นจังครับ เคยฝึกมา เคยซื้อมาฝึกเป็น ไม่เป็นสักทีครับ นั่นแหละค่ะ ก็บางที laer nga, lafsawq hawr nae พรสวรรค์กับพรแสวง nar beu maqdur le mya lawr. โอเค หนูอาจจะมีพรสวรรค์ แต่ถ้าสมมติว่าหนูไม่มีพรแสวงที่จะแบบพัฒนาตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็หนูว่ามันก็อยู่แต่จุดเดิมใช่ไหมคะ ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีพรสวรรค์ในด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็แสวงเพิ่มความรู้ แล้วก็เล่น ฝึกทุกวัน แล้วก็แบบใช้เวลากับสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราคิดว่า ngaq-euq lafsawq mir-a laer noeq nar beu khoer hmq bae nae, nawr aryamq bif-awr nae, khoer hmq nae-aer jawr nar beu, nyalar khawf yawkawr nar beu yawqha gaq-eu jeq khawfni pyeuf laer lawr. Aqkar nar mr-eu sar khoer yawawf nga. Nar, tiqghaq navnav ur-ir ngaq bae nae yaler mir-a, muiqmawf mir-a laer aer gar nae, laejae khoer maqmawr lar maqngeur nar khawfni aqjox ngae paq nga, yamr paq-aer ghae gar nae aryamq yabif gar nae maqbif laer yawmyaq ghaq tov jawr nga. Ur ngaq-anr กลอง dae mawf mir-a ghoer, guitar muiqmawf mir-a ghoer laer aer gar nae lawr, haeq lawr aryamq maqbif nya, maqngeur nar khawfni ไม่เรียนรู้เพิ่มเติมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ heulof ghae maqjav nar beu maqnya lar mya lawr. Or, ngar janr mawf nya, khoer janr mawf nya, heu nya mawf nya laer aer gar nae maqlaejae nar beu maqnya lar mya lawr ngeur mya laf. Teumirnae ถ้าคุณรู้ว่า ถ้ารู้ว่ามันมีพรสวรรค์ mir-a, lafsawq pyeuf mir-a laer nar beu พรสวรรค์ yabi urlar mya lawr. Mrdov sardov lef-eu aryamq yabif mya lawr. Heugar bae nae yabif naeq nga laer aer jeq pyeuf ma lawr. มีคำถามอะไรไหมคะ Iqnan nar, tiqjeq laer heu uqshoe aer-eu lawr lawr. Noeq khawf maqjav laer yawmyaq jeq maqya เตรียม taq mirnae, iqnan nar beu laer dawqja jacawq-eu lafkhoer laer yawmuiq paq-aer jasawr jeq pyeuf ma lawr. Narhaq dawq jav maqsiq laf. มีคำถามไหมคะ ถ้ามีคำถามก็อยากให้ถาม Bi narhaq mawf mir-a de. Ngar khawfni, tiqpov navnav haeq laer ghae lar de. บางครั้งที่ว่าเราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ความรู้อันนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เวลาที่แบบว่าคนที่รับฟัง แล้วก็คนที่ฟังอยู่ในไลฟ์อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ถาม khawf le, narhaq khawf le, narhaq khawf le ngae, ngaeqcawq le ngae, ngar maqsiq nya jeq khawfni ngar siqnya lar. ถ้าสมมุติว่า haeq ba aqkaq dawq oer laf maqngeur nar khawfni aqkaq-eu dawq aqjox zmq ma maqngeur nar khawfni aqkaq dawq teu aqjeq jeq jav laer tov lof bi narhaq lawnmr ngaq khawfni maqaer nya nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar arkhof 22 khof de, 22 khof ngar hawq-awr lawr, hawq-awr tov lof ghae gar jawr nae huiqlar-iq, ngar noeqmawr aqjeq lafkhoer จำความได้ lawr, noeqsiq nya lar sawq nar ngar barjeq hawq-awr bae jawrluf mya mircoeq nmr-eu irkanr bae nae lawr. Nar yaef khof byanlar nar ngar taimeuq paw oedov-eq. Jirciv nar ngar mameuq bae nae daefle de. Ngar mameuq daefle aerkhawf ni ma dawq maqngaeq nya nya. Maqngaeq nya nya, ma dawq nmr maqngaeq nya nya nar. Yaef khof byanlar nar, paw oedov nar beu ป.1 yajawr ir-eq, อนุบาล maqya jawr-aq le, ngar mawrdo yawhuiq mirnae lawr, mawrdo yawhuiq mirnae อนุบาล maqbi jawr naeqlaf le nga bae nae lawr. Nar ngar ป.1 jawr ir nar, ป.1 jawr ir-eu khoergar khawf ni hawq-awr pyeuf-aq. Khoergar bae nae ghoeq khof byanni jawr-aeq nga, 10 khof laer khawf ni aer nya nga lawr. Teunav jawr-aeq nar beu khoergar nar Kalizaq-eu barjeq maqnga de. ไม่เชิงว่าเป็นมูลนิธิ มูลนิธิ laer maqdur-a, mircoeq aqnmr cu-eu deuq laer maqnga. โรงเรียน khawf ni khoergar jav, yufduq khawf khoergar jav-eu tsanr pyeuf-a. Teumirnae laer ir-eu lar yawshaq nga laer lawr, ngaq da hawr nae ngaq ma nar khoergar sheuq nae bijawr ir-aq, ghoeq khof 10 khof teukaq keuvni lawr. Nar khoergar nae jawrjir nar lawr, ม.3 jawrjir nar ngar khawf ni tiqpov taef irkanr tiqsiq byanni yajawr nar, heupaw tiqpov taef lar-iq, yaerbof jawrlar-iq, kar nar heugar bae nae iqnan keuvni, khoerngae nan 2017 ถึง 2022 keuvni, iqnan keuvni heugar bae nae jawrluf ma. Tiqgar maqir-a siq. Teumirnae ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เวลากับพ่อแม่ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวตัวเอง ใช่ค่ะ Huiqlar-eu nar beu haeq lawr, tov hawq-awr tov lof-aer gar jawr-eu baqdanae lafnyir paw aqjox ghae-awr, yawqha-euq aqda aqma nae khawf ni maqya jawrtaf laer lawr, maqya tiqkawv lof-aer daef, aqjox ngaeq paq nga. Navnav tiq laer tov ngae maqngeur nar maqof ir heugar jawrlar khawf ni lawr. Or, khoerngae bar jeq ปี 1 ถึงปี 3 ngae jeq lawr, maqof ir mawf-a irkanr. Irkanr barjeq ปิดเทอม mae laer nar haeq laer noeq-a ma. Ur-ir laer ngar aqgeu deuq bae nae of ir paq nga teu laer. Ur-ir ngaq irkanr maqof ir mawf nya-aer aqjox janr paq nga teu laer, ngar khawf ni tsaqhaq kawr anr war, lor, maqof ir mawf nya ghoer laer lawr. Nar beu, khoer nyiq khof lafkhoer nar beu, lawr, saqlaq lor, saqlaq arnav hawr nae saqlaq maqbur muiq, khoerghaq-euq zaq haw haw jawr-aer nar irkanr maqya of ir laer, or-aer ngaq bae nae irkanr maqya of ir nar laf. Laqkhaq yawduq maqaer caer nya laer lawr. Khoerngae yaq nar yawqha aqda-anr khawf ni iqbax maqpyaeq nya laer lawr, yawmyaq jeq jav-eu baqdanae maqof ir mawf nya. Nar, aerkhawf ni haeq gar mirnae oeq khof tiq khof, ngaq khof tiq khof, aqnymr nar bo khof khof tiq khof-eu baenae jawrluf nga lawr. Irkanr teunav nav laer-aq, of ir mawf nya laf laer nar maqof ir mawf nya. Aerkhawf ni jawr mawf nya ngaqda-anr nae ngaqma nae lawr. Aqyawf ha nae khawf ni laer tiqjeq maqya janrnaeq haw laer nar, aqyawfmaf nar beu ngaq-anr heugar bijawr mawf mae toq. Aerkhawf ni ngar ghaq nar, aqjox ngae paq nga, yawmyaq jeq noeqpaq-aer taer ghae lar nya lawr, yawmyaq jeq noeqpaq-aer taer ghae lar laer aqkar nar, heupaw khawf ni mr mawf, khoerpaw khawf ni janr mawf laer. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq baenae aqgeu paw sheuqghae nga laer ngar khawf ni, aer keuvle nar khoerpaw, khoerpaw, khoerpaw jawr mawf mir-a lawq. Teumirnae yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aryamq jav ngae-aq, yawqha-euq pyaeq naeq laf, yawqha aqda aqma naeq laf, yawqha-euq zaq naeq laf laer aryamq ymq haw. Aqjeq mirnae aernar, aqnymr sarkaq nar, haeqlawr naeq khawf ni javlar, มือถือ khawf javlar, yawqha tiqkawv lof maqjawr nga laer, haeqlawr โทรศัพท์ tov nya mya lawr ngeur mya laf. Nar, khoernav โทรศัพท์ tov navmaqtser-aq, yawqha-euq paq nga tiqkawv lof jawr gharduq nar, yawduima-aer muiq nya lawq. Nar, teu lawr, yawmyaq ghaq, yawqha aqda aqma jawr ngae, ngar khawf ni yawqjawr nav bi aer ma de. Aqlo aqcawq nae mar yawmuiq paq-aer ngaeq nya ngar jer. Yawqha-euq aqda tov laf nar, gurtsanq gurtsanq-anr ngaeq nga jer laer ngar khawf ni jawr nar tir yawmyaq ghaq nae tov lof bi aer ma. Aqjeq mirnae, zaq-anr ngae nae laer, gaqnya de, aqbur-or gaqnya de, aqda-or gaqnya de, aqma-or laer tov lof maqngaeq haw mirnae lawr. Ngaeqdov maqngeur nar mrdov shardov lef nar lawr, arcuiv shaqdawr dawr tov lof ghae nya. Yawmyaq ghaq tov ghae maqsiq-a lawq. Tov lof ghae nya, ngar khawf ni laejae nmr ma. Aqjox janr nae aqyawfmaf-anr baenae ngar khawf ni gaqmya de laer bisiq nya paq nga laer lawr. Gaqmya de laer maeq aerdov naeq nga laer-aq, aqjox janr nae lawr, aqjox janr nae aqyawfmaf bisiq nya paq nga teu laer lawr. Ngar khawf ni laejae nmr ma. Teumirnae yawmyaq ghaq ngaq lof ghae maqsiq-a, yawqha aqma tov laf nar aqjeq ler, yawqha aqda tov laf nar aqjeq ler loq laer lawr. Tov lof ghae maqsiq. Khawf ni laejae nmr ma tov laf nar, laer gharteuq nae, aqjeq, dar-awq ja laer. Kar nar teu, aerlawr ngar khawf ni Miqyaer-eu gar mr laer, ngaqda khawf ni Miqyaer-eu gar mr laer, ngaqma khawf ni Miqyaer-eu gar mr laer, tov lof ghae-eu baqdanae, khoerngae ba maqngaeq nya-eu jeq, aermawf-eu jeq nar beu, maqngaeq peuq-eu jeq maqngeur nar khawf ni, maqngaeq-eu jeq lawr. Tiqkawv lof maqngaeq cawq-eu jeq, iqnan keuvlar ngae-aq tiqkawv lof-aer ngaeqcawq nya lar. ก็คือปรึกษา laer nga lawr. ที่ผ่านมาก็คือ แม้แต่จะพูดดีๆ ก็ยังพูดไม่ได้ แม้แต่จะคุยดีๆ ก็ยังคุยไม่ได้ แต่ ณ เวลานี้ พระเจ้าก็เหมือน เขาเรียกไงคะ เหมือนรักษาแผลใจของหนูด้วย รักษาแผลใจของพ่อกับแม่ด้วย บางทีเราคิดว่า โอ้ พ่อกับแม่ทำร้ายเรา แต่ถ้าคิดกลับกันก็คือ พ่อกับแม่ก็คงคิดว่า เราก็ไปทำร้ายจิตใจเขาอยู่แหละ อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ Tov lof noeq, laer noeqkhof ghae nar lawr, aqdui khawf ni aqda aqma mirnae nuima lar nar naeq jeq khawf ni jav-eu mirnae lawr. Teumirnae iqnan keuvlar ngae, Miqyaer ngaq-anr khawf ni nuima, ngaq-euq nuima-anr khawf lavsav-awr, aqda aqma khawf ni, aqda aqma-euq nuima-anr khawf lavsav-eu mirnae lawr. Ngaeqpaq-aer ghae-eu jeq khawf ni ya ngaeqpeuq lar laer, khoerngae ba tiqkawv lof ngaeq ngae maqjawr-eu jeq khawf ni tiqkawv lof ngaeqcawq lar laer, tov lof ghae mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr baenae jaceuq mawf mir-a lawq. ต้องฝึกเรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วค่ะ ปกติแล้วหนูไม่ใช้ภาษาไทยเลยค่ะ ก็ aqda aqma laer tov lof ngaeq tae khawf ni, หนูก็ว่ามันก็อันนี้แล้วนะพี่ แค่เพียงแต่ว่า gaqmya de da-awr gaqmya de ma-awr laer ya aer lar ngae tiqjawr แค่รู้สึกนะคะ แค่รู้สึกว่ามันรู้สึกอาย เพราะว่าตั้งแต่เด็กเราก็ไม่ได้แบบว่าโตมาที่แบบ ไม่ได้โตมาแบบว่า รักนะพ่อ หรือว่ารักนะแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แสดงความรักแบบนั้น มันก็เลยยากที่จะแสดงความรัก แบบนั้นกับพ่อกับแม่ แต่กับคนอื่นแบบ อะไรนะ กับเด็กๆ ในหอตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้พูดคำว่ารักมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าให้แสดงว่า เออ เรารู้สึกว่า เออ เรารักคนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแสดงได้ แต่กับพ่อกับแม่ แล้วก็น้องสาว yawqha-euq aqnyir deuq naeq-aer laf laer arcuiv yawteq nya siq nga gharduq lawr, arcuiv yawteq nya siq. Teumirnae หนูก็มีหลายอย่างที่ต้องพัฒนา แล้วก็ เขาเรียกว่าไงคะ ต้องพัฒนาเยอะๆ เลยค่ะ หนูต้องพัฒนาเยอะๆ หนูก็ นั่นแหละค่ะ ใช่ไหมคะ หลายคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ yawqghaq na, yawmyaq ghaq tawvluf pyeuf nmr maqsiq. Yawqha pyaeqyaq mar-aer, yawqha pyaeqyaq naeq mar-aer, or, aqjox nga, dawqkav ymq ymq-aer, aqjox nga paq nga, dawqkav ymq, dawqkav teu ymq ymq-aer maq, yawmuiq paq-aer maqngaeq nya ni, jawr-eu maqsiq-aer lawq. Jawr-eu maqsiq-aer lawq. Teumirnae heughaq bifnaeq mawf mya tiqkawv lof laejae dav iq ma-awr, nawr maqaer ngar maqaer tiqkawv lof laejae dav le ma. Yawqha-euq pyaeqzaq naeq-aer, ghoer nya gaq nya dzaeqlar-awr, aqda saqlaq lor lor maeq mae-awr, yawqha pyaeqzaq-anr maqgaq nya nar-aq, aqcawq-anr baenae gaqnya laer taq-aer jeq. Teumirnae, khoerngae nar-aq, aqda saqlaq lor maeq ngae-a, ngaq-anr ngaeq mya, ngaq-anr ngaeq mya laer noeq ma, nuima lafkhoer lawr. Ngaq-anr ngaeq gar dur nya teu-aq, ngaq-anr ngaeq mya, ngaq-anr ngaeq mya, ngaq-anr ngaeq mya laer lawr. Yawqha pyaeqzaq-anr baenae yawmuiq paq-aer maqjanr naeq nya-eu gar, aqcawq baenae aqjox gaeq ir nya-eu laer tov lof-aer mirnae lawr. Teumirnae, Miqyaer-euq gar mr, Miqyaer-euq gar mr nga, Miqyaer-euq gar mr mae laer haw-awr nae, khoerghaq yawqjeq navluf nya mae laer tov lof maqngeur lawr. Nawmaf haw mrlaf ngae-a haeq lawr tov lof janr-eu baqdanae, aerkeuv lef nar aqnymr-aq, วัยรุ่น laer aer nga lawr. Ngar khof วัยรุ่น maqsiq de, nyiq tser nyiq khof taef siq. วัยรุ่น laer aer nar heulof ghae-eu janr-eu tsawrhaq teunav nav-aer maqjawr mirnae lawr, teunav nav-aer maqjawr mirnae nar, haw mrlaf nar beu lawr, yawqha-euq aqjox ngae paq, yawjeq majeq ngar tsawrhaq tiq ghaq-anr hawngae aqyawf arkhof yawnyir nar lawr, ghoer arnav nar janrnya maqsiq ngar ghoer laer lawr, ghoer arnav nar nya maqsiq ngar ghoer laer tov lof khawvlar mya lawr ngar mya. Khoerlof durni, yawmyaq ghaq maqngaeq dovlef nga lar, yawmyaq ghaq ngamaf-anr baenae tov lof haw paq. Aerkhawf ni aermawf-eu jeq nar lawr, tov lof-aer janr nga lar, tiqpov navnav khawfni ghaq baq baq lar-awr jav-awr nae tiqpov navnav khawfni maqjanr nya-eu jeq khawfni javlar mya. Aerkhawf ni maqjanr nya nya laer taef khoertiv baenae maqjawr ni lawr, khoertiv taef maqjawr ni, ngar tov lof ngaeq lawnmr or, maqjanr nya nya le, maqjanr le laer tov lof ngaeq lawnmr-aq, ngar khawf ni iqnan tov lof lardov nae tov lof ngaeq nya lar laer ngar khawf maqnoeq nya. Aerkhawf ni tiqjeq-aq, Miqyaer nae nuima lawr, nuima khaqduq ni ghae-eu nuima janrpeuq-eu maqngeur nar khawf ni ลองดู laer ngar lawr, ความกล้า tov lof ยังไงมา ที่อยากจะลองดู ความคิดที่อยากจะลองดู อันนั้นน่ะ มันมีอันนั้น khoerjav-eu baqdanae lawr, khoerjav-eu baqdanae iqnan heugar baenae larkeuv nya laer aer-eu teu maqawq nya-ar lawq. Javmae laf-anr nar javmae dawq ngaeq ngaeq laeq-awr nae, dawq ngaeq maqngaeq car nya-awr nae aqcawq nae bi aer-eu khawf ni javmae laf laer aernar, javmae. Ngar ardanqbae ngae janr ngae pov-aer jaeq, arlawr dawq laer aqjeq ngaeq-aer maqsiq mya laer tov lof bofdav laf le maqghov cawq lar nya laer lawr. Kar nar, ardanqbae ngae ngar maqmawr-aq de. Kar nar โทรศัพท์ baf-awr nae haw maqngar khawf ni aqjeq mirnae nar, arbar lawqmur yawmuiq ngar laf laer haw nar beu, tov lof bofdav laf taq le. Nar ngaq gharduq aqjeq laer noeq lar nya nar, ove laer ngar maqpar janr mawf mir-a laer lawr. Ngaq baenae maqjanr nya nya laer ความคิด hmq tov lof urlar. Aerkhawf ni aqjeq tiqjeq mawrlar nga laer nar, Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr naef saqdaq yawduq paw ni lavcoeq lar-eu yawduq paw nga. Khoermirnae, naef saqdaq teu nuinoeq dov urlaf-awr nae, aqjeq laer kur-a, nuima ghawqshar shaq-aer maqngeur nar khawf ni, nuima ghawqshar shaq-aer yawqha-euq nuima-anr nuinyir binyir ir-eu laer khawf ni dov urlaf nya nga. Teumirnae yawqha nae ir mya lawr, yawqha nae ir mya lawr, nawq-eu daefzir teu nuima lafkhoer maqngeur nar khawf ni aqjox nuima taq-awr nae haw le maqngeur nar khawf ni, aqjox nuima taq-awr nae narhaq le laer khoerghaq khawf ni paqma dir maqghov shaw mirnae bofdav laf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni ngar yapaf pm jeq pyeuf nga nar khoernar lawr-eu teumirnae, Ngar khawf ni yawqjawr navluf maqtov khoerngae pov lof-aer maqpyeuf mawf nya laer aernar khawf ni ya laejae dav-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae khoer aer geuf ma, ngar khawf ni khoer aer geuf ma. Uqduq tanq ma de jeq aqnyir-awr jeq uqduq tanq ma de, yawqha navluf uqduq tanq ma, yawqha navluf dawqcawq puq ma. Narhaq davlaf nya mae de, aqjeq narhaq yawjeq majeq saqlaq ma-awr, aqjeq garkawv nae tafler maqkaq, ngar ngaeqkhof nya nar ngaeqkhof ma. Aerkhawf ni maqngaeqkhof nya nar khawf ni iqbax sarpyaeq ma de. Barjeq aqcawq maf haiq laer ngaeq-a le tiqdawq lawr. Yar mr-eu hawr nae, aqgar heulof-aer gar irkanr jawr nae Miqyaer-eu gar mr-eu laer aernar, aqjeq laer ngaeq nga nar, yar mr teu arnavni doerlar maqsiq nya laer tov lof ngaeq-a. Ngeur mae, doerlar mae. Uqshawq turlar-awr hawqcaq caq dae nar yar ngae ir nar car ya lawq. Doerlar mae. Aerkhawf ni ngar aermawf, yar ngae ir-awr nar car ya lawq-awr, kawqpyur yadov-awr, irkanr ya of lar. Khoer-aq, mawrdo maqdoer doer nga. Aerkhawf ni nawr, aqlawr, yar ngae ir-awr myavnan nya teu, yawjeq majeq วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ laer ir myav lawq khof nan ir. Aerkhawf shifnan tiqnan baenae nawr Miqyaer-euq jawrnan tiqnan baenae maqle mrni guiqlanq maqshar ir nar lawr. Khoernar, nuima lafkhoer doerlar nga. Aqjeq mirnae, haiq lawr, khof nan khawfni ghawqdoer doer shaw. Nawr shifnan ngae nan, or, ngaq-anr iqnan ghawqdoer doer nya ghoer laer aernae, yufkav-awr nae uqduq tanqnymr maqir nar lawr. Uqduq tanqnymr maqir nar, nawq-eu nuima lafkhoer maqshar maqshar-aer maqngeur nar khawfni ghawqdoer doer lar-eu yawkawr nga. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq nar, Miqyaer-anr baenae jan-awr, Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr, Miqyaer nae cawqcawq taf nar, nawr aqjeq yamawr nae aqjeq aqjox ghae-eu gar yajanr-eu lawr khawfni, ghawqdoer doer laer nar, javmae laf nar javmae gar ya awq laeq mirnae lawr, ya awq laeq khoer heu baf nar ya awq laeq mirnae. Aerkhawfni, nuisar of-eu jeq jav nga. Laqkhaq caer-eu jeq jav, nuisar of-eu jeq jav, เหนื่อยกายแต่สบายใจไงคะ ใช่ไหมคะ Dawq-eu dawq yawduir maqjav nya-awr, เหนื่อย laer pir mae nga khawfni, เหนื่อยกายแต่สบายใจ ดีกว่าเหนื่อยใจแต่สบายกาย ใช่ไหมคะ Teumirnae yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mya. Jawrnan keuvlar nar, heu nar beu aqjeq, yaerdawq khofdawq tserdawq jav gar lawr, yaerdawq khofdawq tserdawq jav gar oeqdawq tiqdawq nga. Oeqdawq tiqdawq, oeqdawq tiqdawq aqjeq, nawr jawrnan ngae nan nan muiq nan dzaq arnan mae laer nawr noeqtaq. Oeqdawq tiqdawq, yaerdawq khofdawq tserdawq mirnae, yawqdawq navluf-anr maqdzanr byae nya lawr khawfni, oeqdawq tiqdawq teu-aq, maqghae nya nar maqir ni taqghae. Jawrnan ngae nan teu 2 ชั่วโมง aerghaq aryamq yuf ma lawr. Jawrnan ngae nan de aqjeq 10 laf-awr nae 12 laf, 2 ชั่วโมง gharduq taef, 2 ชั่วโมง taef, aerkeuvle nar de, aerkeuvle nar, aqjeq mirnae, nawr nar aqjeq guiqlanq sharcaw naeqlaf de jeq, aqjeq garkawv bi sharcaw maeqsiq-aer lawr bofdav laf taq de. Nar nawr nar aqjeq, aqlawr khof, barjeq khof nan gar mr ngaq teu, khof nan gar mr nar shifnan lafkhoer yaef laf-anr nae, yawjeq majeq ตื่นมาตี 4 ตี 5 ตี 5-awr nae ba naqliq ghoeq laf-anr keuvni-aq, aqjeq เตรียมตัวใช่ไหมคะ เตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตัวแต่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ Nar 10 laf-anr nae 12 laf-anr beu teu Miqyaer nae aryamq nymq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu car-eu jaceuq-eu nar aqjeq-a siq, barjeq 13-anr nae ba nanrhan paw nar beu, aqduimaf beu irkanr jawr mya lawr, dawq ja ja mya lawr, aqjeq-a, aqma tsawrkhav deuq dawq uiqler-awr nae uqduq tanqnymr ur ir ghaq nar aqma tsawrkhav deuq uiqler-awr nae dawq ja ja mae nar, ngeur mae-aq, yawqgar navluf tov ghae-a dawq ja ja, iqnan aqgeu deuq ir-eu khoer aqgeu deuq ir-eu laer nar, ja mae lawr. Nar-aq, 2 ชั่วโมง aerghaq taf 2 ชั่วโมง, Miqyaer nae aryamq nymq ir-awr, teu uqshoe aer lof-aer, zanrdawq khofdawq tserdawq jav gar oeqdawq tiqdawq baenae, Miqyaer nae aryamq yawdzanr nan ngae nawq lawr, tserdawq nar beu yaer ma laer aer nga. Miqyaer nar aqjeq laer, ngar nawmaf-euq Miqyaer ma, ngar maqngeur nar Miqyaer nuigaq taqbi jawr. 2 tsawrmawr lafkhoer nawr Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-ir nar-aq, Miqyaer-aq ngaq Miqyaer ma laer aer jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni nawr ur ghawq doer doer nya laer aernae, yufkav naqgaq muiq, aqnaqnaq, khoernar, nawq-euq Miqyaer bipyeuf lar nga nar. Khoer baenae, aqjeq, Miqyaer-euq aryamq gar nae, Miqyaer-euq aryamq baenae nawr yawqjeq yawqdzanr baqdanae lawr, yawqjeq yawqdzanr baqdanae, khoerjeq baenae nawq-euq Miqyaer laer pyeuf-ir nya nga-ar lawq. Nar nyiq dawq tiqdawq nar aqjeq laer, ardanq bae dawq Miqyaer aer-eu, ngar nawmaf Miqyaer ma, ngar maqngeur nar Miqyaer nuigaq taqbi jawr, nyiq dawq tiqdawq Miqyaer aer-eu tanqpaq, aqma mawrkhawr nawr taq taef, uqduq khawf taq tanq. Aermawf jeq nar beu, Miqyaer aqyawf-anr taer lawr, aqyawf-anr taer uqduq tanq laer, yawqghaq yawf-anr taq tanq-ir laer, yawqjeq yawf-anr taq tanq-ir laer tov lof aer mir-a lawr. Teumirnae, aqjox-aer nya, barjeq muiqtuiq baenae uqduq tanq nmr-ir la, kaev baenae uqduq tanq nmr-ir la, maqngeur nar khawf ni yawqjeq yawf-anr baenae uqduq tanq nmr-ir la. Sharnoeq haw de, Miqyaer nya, aqyawf-anr taer uqduq tanq jeq, yawqjeq yawf-anr uqduq taq tanq, Miqyaer nuigaq-anr uqduq taq tanq laer tov lof aer mir-a lawr. Teumirnae, nyiq dawq tiqdawq, smr dawq tiqdawq nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq Irsaqleqlav taef nyir ghaq. Nawr aqjeq aqjox, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar-euq tsawrmyanr baenae yaeqbawq Irsaqleqlav taef nyir ghaq. Nawr aqjeq ngaeq-awr nawr aqjeq aqjox ghae-eu lof khawf ni, Miqyaer-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, yawshawr saflar-euq tsawrmyanr yaeqbawq Irsaqleqlav maqya aer nyir ghaq nga-ar lawq. Nar beu oeqdawq tiqdawq lar mya lawq, oeqdawq tiqdawq nar beu, jawrnan ngae nan nanmuiq nandzaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq jeq. Jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq arnan mae, Miqyaer-euq aqjeq, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu arnan mae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan mae laer yanoeq taq nga. Aqjeq mirnae, มีไหมคะ ที่แบบว่าบางคนเนี่ย โอ้ย iqnan jawrnan laf laer lawr. Maqngeur nar, iqnan, aqjeq, iqnan jawrnan ngae nan nga laer, aqjeq, maqnoeq taq nyani, maqnoeq taq nyani, yawqnan yawf nga laer tov lof ghae-eu tsawrhaq jawr-a laf. Teu nar beu ardzaeq dzeur nya-awr. Teumirnae noeqtaq jeq, yawmuiq-aer noeqtaq jeq. Jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq arnan mae laer, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan mae laer, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu arnan mae laer noeqtaq, noeqtaq. Nar beu, mawrdo ghawqdoer doer lof khawf ni tiq-aer haeq nar, sarlar laer lawr. Tsawrhaq yaq mawrdo ghawqdoer doer, mawrdo arpyaq pyaq lar, maqngeur nar khawf ni mawrdo jawrshar maqdov lar heu-aq, nuima lafkhoer nae lar nga. Nawr jawrshar maqdov nya laer noeq nar jawrshar maqdov nga. Uqduq muf nya laer noeq nar uqduq muf-a. Aqjox maqsiq, yawmuiq par sharnoeq haw de. Arcuiv nar nga. Or, ngaq uqduq arcuiv nar nya. Noeqcaf nga, or, ngaq uqduq arcuiv nar nya, uqduq arcuiv nar nya, uqduq arcuiv nar nya laer nar, narlar. Teumirnae yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Taqngae taqngae, Miqyaer-aq, barjeq ghaq nmr laer haq ngae aer lof lawr, Miqyaer nar, aqyawf nae, aqyawf-anr baenae bidawq, aqyawf-anr baenae bigaq mawf-awr aqyawf, ก็คือ เอาง่ายๆ ก็คือภาษาไทย nar beu หึง laer nga lawr. ไม่อยากให้คุณเนี่ยไปกราบไหว้พระอื่น tov lof ya aer nga nae, นอกจาก Miqyaer maqngeur nar beu yawqghaq yawq-anr uqduq maqbi tanq mawf nga lawr. Nar teumirnae, nuima khoer lawr, nawq-eu nuima geufmawf-eu, nawq-eu nuima geufmawf-eu khoer, nuinyir nyir laer yakur mae laf kirhuiq nar, yur ya ngaeq-a, tov teu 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 aer ma nuinyir nyir-eu laer khawf ni ya aer nga lawr. Nar beu, aqyawf nae cawq bi cawq taf lar mawf, lar-eu le lar-eu le laer, yawjeq majeq, aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq baenae yaler nar beu, khoerghaq-euq maeqpyawq khawf mawr mawf, khoerghaq-euq tersar khawf gaq mawf, khoerghaq nae jawr mawf, khoerghaq nae dawqdae gha ler mawf, khoerghaq nae dawq ngaeqcawq mawf mir-a lawr. Miqyaer khawf ni, Miqyaer aer-eu lawr, ngaq-anr khawf ni heulof pyeufnaeq laf laer lawr. Aermawf jeq nar aqyawf-anr khawf ni, aqyawf-anr khawf ni gaqnaeq laf, aqyawf-anr khawf ni ngaeqcawq naeq laf, aqyawf-anr khawf ni dawq naeq laf, aqyawf-anr khawf ni, aqyawf nae khawf dawqdae gha-ir naeq laf laer, teulof-aer aer jeq pyeuf nga. Maqngeur lawnmr-a laer. Aqsurghaq awr, teumirnae nawr iqnan aqjox daefluf le, maqngeur nar khawfni iqnan aqjox ghaeluf le laer aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr. Uqshoe aer-eu lof-aer guiqlanq sharcaw-eu naeqlaf laer aer gar nae guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof davlaf nga lawr. Aqjeq gharduq guiqlanq bi sharcaw-eu laer maqsiq. Teumirnae, awr, teumirnae ngar guiqlanq sharcaw ma, aqjeq garkawv taqler nae nga laer nar, aqdui ha Kalizaq geufluf-awr geufluf-eu lawr khawfni, Kalizaq lof-aer daefgeur nyani, Miqyaer nae cawqcawq taf nyani gharduq lawr. Awr, gar nae guiqlanq shar-awr nae, dawqtsaq tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma awr. Guiqlanq shar ma de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan nan gar ni Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq duidui ma. Guiqlanq duidui ma. Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf-euq daefzir lafkhoer yawmyaq pov Kalizaq geuftaq-awr, Kalizaq pyeuf-taq-awr nae jawr-eu lawr khawfni, yawmuiq-aer Kalizaq daef paq-aer ghae-eu lof-aer maqdaef nyani jawr nya siq. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf mirnae ghawqshaq gaq-awr nae gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngamaf laeq-ir-awr nae, ngamaf-euq iqbax nawr pyaeqnaeq-awr nae, nawq-euq maeqshi, nawq-euq bawkhanr baenae bijawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq jan-eu jeq teu ziflar nyani khawfni cawba naeqlaf siq. Povpov lavlav-aer maqghae ni, khoerjeq-anr baenae yamawr nae, khoerjeq muiqdzaeq nga, khoerjeq hawsav naeqlaf dzaeq nga laer, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, nawq-anr baenae gaq-awr nae nawq-anr jan-eu lafkhoer zifdan ni ghae-eu nuima dawv ur naeqlaf siq. Khoerpaw gheu nar, khoerpaw ir, khoerpaw gheu nar, khoerpaw ir maqngeur-eu. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, zifdan ni, zifdan ni ghae-eu nuima dawv ur naeqlaf siq. Haeqgar baenae jawr-eu yawmyaq ghaq Aqda Miqyaer-or, yawqha-eu nuima-anr maqghaqler ni, Kalizaq geufluf-eu lawr khawf ni, Kalizaq lof-aer maqdaef ni yawmyaq ghaq jawr law nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf maqghaqler-anr jeq mirnae deuvdzaeq jir ma. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Nawr-aq ngamaf mirnae gaqnaeq laf-awr, ngamaf-anr yawmuiq-aer hawsav naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Teumirnae haeq ngamaf nae kharsar-eu yawqdawq navluf nawq-aq laflaf khoer-aq naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma de. Aerlawr iqnan noeq maqjav-eu lawr khawf ni, ngaq nae pav 20 ghaq jawr nga siq. Awq, teumirnae yawqha navluf guiqlanq huiqma laer aer jeq pyeuf ma lawq. Nyir no saqlaqma niqniq nae yamawr dzoerlar siq de, heulof-aer tiqtiq kaqkaq laer aqyawf PowerPoint jav siq, nyir no hawlar ma. Arbar aqjox ghae nga, maqngeur nar khawf ni aqjox ghae nga laer lawr. Teumirnae yawqha navluf guiqlanq huiqma de, yawqha navluf guiqlanq huiqma ngaq nae jawr nae yawmuiq-aer narhaq naeqlaf-euq mirnae lawr. Narhaq narhaq-aer aqjox ghae nga laer khawf ni bof khawf laf naeq nya mae. Ngaeq-eu maqghov shawlar nya ler saqlaqma-or laer maqngeur nar khawf ni, maqngeur nar khawf ni, dawqcar uqshoe car if-euq lawr guitar aqjox ghae nya, maqngeur nar khawf ni aqjeq par paq nga laer khawf ni aerlaf nya mae. Aqjox ghae aqjox nga laer khawf ni ngamaf khawf ni siqnya mawf-awr nae laejae nav mawf nya lawr ngamaf khawf ni lawr. Heu tiv taer maqngeur lawr. Teumirnae haeq de, aqnymr nae nar ngar heugar nae arsaq saq ma. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma-awr. Yawqha navluf Miqyaer bosav de, Miqyaer bosav taqngaer de, uqduq tanqnymr baenae ir-awr nae Miqyaer nae aryamq nymq ir-eu taqngaer de. Bye bye. Miqyaer bosav de. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-euq aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq Aqkaq-or, ngar nawmaf noeqkeuv-eu nar, maeqlaf khar ir-awr, cardawq maqcar nyani pyeuf ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngar nawmaf noeqkeuv-eu nar,